إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أيها المسلمون، اتقوا الله عز وجل واسعوا إلى ما فيه رضاه، واحذروا من أسباب عقوبته وموجبات سخطه في الدنيا والأخرى. واعتنوا بسنة نبيكم محمد صلى الله عليه وسلم معرفة وفهما وحفظا وعملا وتبليغا للأمة، فإن السنة بيان للقرآن الكريم. يقول الله عز وجل: وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون. روى الإمام مسلم في صحيحه عن أبي مالك الحارث بن عاصم الأشعري رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: الطهور شطر الإيمان، والحمد لله تملأ الميزان، وسبحان الله والحمد لله تملآن أو تملأ ما بين السماء والأرض. والصلاة نور، والصدقة برهان، والصبر ضياء، والقرآن حجة لك أو عليك. كل الناس يغدو فبائع نفسه فمعتقها أو موبقها. En yetti Allahu azza wa jalla, en ɗo tora mo o walla en haa yaakeeji men, o yaafana en zunuubaaji men. En ɗo tora Allahu azza wa jalla reena men sharru nafsu men e kalluɗe kuuɗe men. Mo Allah handiti walaa majjinoowo mo Allah handiti en haa ngeendam men. E mo Allahu azza wa jalla majjini walaa handitoowo mo Allah reeni bee majjineego haa ngeendam men. En ɗo seedi walaa deweteeɗo bee goonga sinaa Allahu azza wa jalla, o gooto, walaa kawtiɗaawo haa dewal maako. En ɗo seedi annabiijo maako Muhammad sallallahu alaihi wasallam ɗum jeyaaɗo maako, ɗum nelaaɗo maako. Allahu salatu dow annabiijo Muhammad e dow aalol maako e teeriɗaaɓe maako e sahaabo'en maako e mo tokki laawol annabiijo bee mbooɗeenga haa nyande darngal. Ɓaawo ɗon, deerɗiraaɓe muumini'en, hulee Allahu azza wa jal. Waɗee deydey haɓde ko on heɓata yerduye Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala haa ngeendam mon. Reentee boo sababuuji yangada Allahu azza wa jalla duniya bee laahira, e ko watta Allah tikkana ɓii Aadamaajo haa duniya bee laahira. E nonnon boo waatanee sunna annabiijo mon Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakkiilo. On jannga ɗum, on faama ɗum, on dursa ɗum, on huuwira bee maajum, on yottinana ummaatoore juulɓe. Ngam ɗume? Ngam sunna annabi sallallahu alaihi wasallam o wari nga haa wangina Qur'an. Ngam Allah wi'i annabi sallallahu alaihi wasallam: "Wa anzalna ilayka zikra litubayyina linnasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun." An annabiijo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mi jippini Qur'an ɗo dow ma. Mi jippini Qur'anu haa ma ɗo ngam ɗume? Ngam a wanginana yimɓe ɗume on Allah may nufrata bee Qur'anuure ɗo. Bay ko annabi sallallahu alaihi wasallam kanko on fassirta Qur'an, o wi'a ndaa ko aaya ɗo yiɗi wi'ugo, ndaa maana maaka. Ɓadii mo on hima onon juulɓe. Annabi sallallahu alaihi wasallam o laati o ɗon wangina Qur'an bee konnguɗi maako. O ɗon wangina maana Qur'an ko nufrata bee kuuɗe maako. E nonnon boo bee yaakeeji maako ɗi fuu maaji. Allah waɗi en, deerɗiraaɓe, yimɓe on tokkooɓe Qur'an bee sunna haa yaakeeji mum e haa ngeendam mum. E non boo Allah waɗu kuuɗe boo ngam Allahu azza wa jal. Deerɗiraaɓe, hadiisewol Muslim filli hadiisewol annabi sallallahu alaihi wasallam wi'i: seneeɗo ɗum reeta iimaanaaku. Wi'ugo alhamdulillah ɗo ɗum hebbinan kiiɗo ɓii Aadamaajo. Wi'ugo subhanallah walhamdulillah hebbinan ɗiɗi may ɗo, malla boo hebbinan ko woni hakkunde asama bee leddi. Juulde ɗo ɗum annoora haa ngeendam ɓii Aadamaajo. Sadaka ɗo ɗum laawol hujja holla ɓii Aadamaajo bee iimaanaaku. E non boo munyal ɗo ɗum jeyngol. Qur'anuure ɗo, imma ɓii Aadamaajo tokka nde, nde nastina mo aljanna, malla boo o wudina nde, o nasta jahannam. Annabi sallallahu alaihi wasallam, yimɓe pat, yimɓe ɗiɗi on ɗo dawa. To weeti ɗo yimɓe ɗiɗi on, imma o ɗo ka o rimɗini hoore maako haa nyalawmaare may, o nastataa yiite, Allah waɗi nder maɓɓe o nasta aljanna. Malla boo ɓii Aadamaajo haa nyalawmaare maako ɗo o halki hoore maako, o nastan jahannama, o nastataa yiite, o nastataa aljanna. Allah reenu en. Hadiisol ngol en janngi ɗo, ngol ɗo mari maanaaji ɗuuɗɗi masin, amma en hoosan seɗɗa seɗɗa nder may en wolwa dow maajum. Ngam haa o wanginana men tilmeenam farillaaji ɗi Allah wi'i ɓii Aadamaajo doole sey waɗa. E non boo tilmeenam naafilaaje bee zikriiji, e sonnugo ɓii Aadamaajo o waatana Qur'aanu hakkiilo, o jannga nde, o faama nde, o huutinira bee ko woni haa maare, o holla nde ɓikkon maako bee zuriya maako bee ko taari mo. E non boo Allah ma yecca men boo, o yecci men boo banni boo haa duniya ɗo. Yimɓe ɗo banni, koo moye pat bee no sufti. O ma sufti aljanna, Allah hoynan mo laawol aljanna. O boo sufti laawol yiite, Allah hoynan mo laawol no nastirta yiite, Allah reenu en. Deerɗiraaɓe, yimɓe ɗo, goɗɗo feere haa ngeendam maako ɗo, daga aqiida maako yiɗi laaɓa wona no Allah yiɗi. Anniya maako laaɓa, konnguɗi maako laaɓa, yaakeeji maako pat, ngam haa o rimɗina hoore maako, taata o yara bone duniya maako bee laahira maako. Ngam taata Allah ngusta mo haa laahira. Yimɓe feere boo ɗon kamɓe kam walaa ko yaali ɓe. Kamɓe kam ɓe sufti, kamɓe kam Allah may halka ɓe ko yiɗi pat waɗa ɓe. Amma duniya kam sey ɓe heɓa nde. Irin ɓe ɗo boo to ɓe maayi, Allah may hokka ɓe naran talazza. La yaslaha illa al ashqa. Deerɗiraaɓe muumini'en ɗo, ko sukli ɓe pat: Subhanaka faqina adhaban nar. Allah am sene woodan ma, hisnu amin yangadan yiite. Ngam ɗume? Rabbana innaka man tudkhilin nara faqad akhzayta, Wa ma lizzalimina min ansar. Allah am, ngam mo a nastini yiite kam a mbusti ɗum. Ngam min yiɗaa mbusteego haa laakira, kanjum ɓe wiyata subhanaka faqina azaban nar. Deerɗaawo ɗuɗɗum wiigo ɗo. Anndu maana may subhanak faqina azaban nar. Sene woodani ma Allah am, hisnam yangada jahannam. Ko waɗi? Rabbana innaka man tudkhilin nar faqad akhzayta. Ngam Allah mo a nastini yiite on a mbusti mo. Ɓay ko goɗɗo talakaajo, walaa ko o nyaama, o jurumɗo, o nyawɗo, kaza pat, Allah mbustay mo. Amma goɗɗo mbustaaɗo mo nasti jahannam, Allah taa mbustitam haa laakira. Wa ma lizzalimina min ansar. Ngam toonyooɓe hoore mum, sala rimɗingo hoore mum ɗo, walaa wallooɓe ɓe haa laakira. Allah reene. Deerɗiraaɓe, hadisol ɗo Annabi sallallahu alaihi wasallam fuɗɗingo be at-tahuru shatrul iman. Sene ɗo ɗum reeta imanaaku. Ɓay gone senirgo be tamamuye, malla bo be ndiyam, malla bo yiiwugo janaba. Yaake to ndiyam walaa, ɓii Aadamaajo taama. Malla bo ndaa ndiyam o fotay o huutinira ɗam. O senira be hadasul asgar, be hadasul akbar, holli ma ɓii Aadamaajo mo aynata nangaɗam ɗum muminiijo. Kanjum reeta julde, shatrul iman, ɓay gone reeta imanaaku, moodiɓɓe feere shatrul iman ɗo, ɗum reeta julde, ɓay ɓii Aadama sey to o seni law ɗume, Allah jaɓata julde maako. Ngam Allah wi, "Wa ma kana Allahu liyudi'a imanakum." Allah laataaki o yebboowo juulɗe mon. Deerɗiraaɓe, Annabi sallallahu alaihi wasallam ɗon yecca min, "La yaqbalu salatan bi ghayri tahur." Allah jaɓataa julde goɗɗo ɓii Aadama sey to o seni. Sey ɓii Aadamaajo annda no senirta. Senuye may ɗo ɓii Aadama sey jannga. To o janngan bo o jannga himɓe faamooɓe ko woni diina Islaama. Ngam ɓurna pat goɗɗo feere ma o ɗon mari senuye, o ɗon mari kasen senuye. Moyjo ɓe wi'a ma goɗɗo feere ɗon sena, o nanga sarla maako gal ɗo, o diwa diwanɗe cappanɗe kaza, malla bo o diwa diwanɗe kaza, o lora o waɗa ni, o jooɗa, o jo'ina buuta haa to, o waɗa ɗume ɗume. Waajooɓe may ɗo ɓurna pat deerɗiraaɓe, ɓe ɗon jo'ini ɗume? Caméra e saɓe na juulurɗe men ɗo, ɓe waajata, ɓe filma ɓe. Ɗo na kanjum wiyata ma anndi senuye. At-tahuru shatrul iman. Haa Allah jaɓa julde goɗɗo sey to o seni. O annda, kanjum sahaabo'en Annabi sallallahu alaihi wasallam himɓe 10 fini no Annabiijo nangiri. Ko moy to wari ɗo Usman ibn Affan nde o laamini julɓe, o hoosi ndiyam o wari o dari yeeso himɓe, o nangi ɓe banni mi Annabiijo nangiri. Haa o holla himɓe. Nde ka sey en ayna nangaɗam men wona bana no Annabiijo nangiri, en annda no Annabiijo yiiwiri janaba, himɓe yiiwira banni, e to taaman bo no Annabiijo taamiri, ɓii Aadamaajo taamira banni ko tabiti haa sunna, banni deerɗiraaɓe himɓe ayna nangaɗam. Annabi sallallahu alaihi wasallam yaqul, "La yuhafizu ala wudu'in illa mu'min." Walaa mo aynata nangaɗam sey muminiijo. Deerɗiraaɓe, hadisol timmingol ma sey Bilal ibn Rabah, en anndi o ɓaleejo, o latti ɗo maccuɗo on, Abubakar Siddiq radiyallahu anhu soodi mo be ceede tilimɗe, rimɗini mo. O warti kanko seltini o Annabi sallallahu alaihi wasallam numéro 1. Kanko ɗo Annabi sallallahu alaihi wasallam wi mo ni, "Bilal, Allah seedira ma aljanna, aljanneejo daga maaye. Bilal, mi ɗon yi'a kuuɗe ɗe a watta haa yeeso amin kam. Kuugal ngale a ɗon waɗa, kuugal feere bo nyukkingal, yeccam le ngal a ɗon waɗa, walaa mo anndi sey an be Allah ma. Useni yeccam." Wato ɗum dewe maako feere o nyukkini, walaa mo yiɗi annda sey Allah. Annabiijo ɗon anndi banni ɗo haa Bilal. Bilal wi mo, "Ma naqada wudu illa tawadda'tu, wa ma tawadda'tu illa wa ra'aytu anna alayya rak'atayn." Bilal wi mo, "Annabiijo am, min ɗo mi meeɗay mi seeda be nangarɗam haa ngeendam am. To ngam nangarɗam firtini, mi yaawa law law mi nanga. Mi meeɗay bo mi nanga nangarɗam ko ndey sey to mi naafi darɗe ɗiɗi ɓaawo mi nangi may." Ngam ɗo fuu sunna en ngejjitaka. To goɗɗo nangi nangarɗam ɗon nder sunna, goɗɗo naafa darɗe ɗiɗi. Kanjum Bilal heɓiri Allah seedani mo aljanna. Deerɗiraaɓe, Annabi sallallahu alaihi wasallam yecci ɓe nde ka tilmenam nangarɗam. Annabi sallallahu alaihi wasallam be ma ɓe heftata mumini'en nyande darngal, tokkiiɓe sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Donc nde kam ɗume ɓe wara, ɓe mari annoora haa geese maɓɓe, ɓe mara annoora haa kosɗe maɓɓe. Deerɗiraaɓe, Annabi sallallahu alaihi wasallam yecci ɓe ɓii Aadamaajo ɗon nanga yaake ɗo feewi, o walaa ndiyam gulɗam ko o nangirta. Kanjum waɗi Allah moytinan ɓii Aadamaajo boofi be maajum. Allah ɓamtinan mo be maaji darajaaji haa Allahu azza wa jalla. Goɗɗo umma nanga, kanjum may tan Allahu azza wa jalla yaafinina be ma ɗume boofi maako. Allah ɓamtan mo daraja be may bo haa Allahu azza wa jalla. Annabi sallallahu alaihi wasallam yecci ko moye nangi o wo'i nangarɗam maako, summa qala, "Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu," wajabat lahul janna. Annabi ko moye nangi nangarɗam bana no nangirte o timmini, ɓaawo ɗon o wi, "Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah." Mi ɗon seedi jeyɗo be goonga walaa sey Allah feere maako, walaa kawtiɗɗo haa dewal maako. Mi ɗon seedi annabiijo maako Muhammad sallallahu alaihi wasallam ɗum jeyaaɗo maako, ɗum nelaaɗo maako. Annabiijo aljanna wajibanake mo. Allah waɗi nder maɓɓe. Deerɗiraaɓe, ɗon nasta haa maana senuye coɓe gi'eteeɗe, ɓii Aadama sey o sena ɓanndu maako, taa coɓe wona maako, e haa limse maako, e haa nokkuure o darata o juula, banni bo o sena ɓernde maako, taata shirkul akbar wona haa ɓernde maako. Shirkul asgar taa wona haa ɓernde maako, bid'aaji taa wona haa ɓernde maako, be gedde taa wona haa ɓernde maako. O dayta ɗum, o itta sababuuji may, o dayta sababuuji ko watta gedde may wona haa ɓernde maako. O tuubana Allahu azza wa jalla daga law, daga waɗe juway mo. Ngam himɓe ɓurna pat ɗon mari gedde, deerɗiraaɓe. Amma sey ɓe laarta gedde may, ɓurna pat gedde kam, Himɓe laata gedde je woni haa ɓernde ɗo. Nganyaandi, shirkuuji, bid'aaji, ɗo pat sey ɓiɓɓe Aadama haɓda itta ɗum. Haɓda bo dayta ɗum. Ngam ɗum waran ɗum wonna aqiida ɓii Aadamaajo, ɗum wonna diina ɓii Aadamaajo, ɗum usta diina maako. Deerɗiraaɓe, sey ɓii Aadamaajo wara o tuuba, ngam haa Allah may timminana mo iimanaaku maako, ngam haa o wara deydey ko naqqisi haa maako ɗo, Allah may ɓaŋgiiɗo wara ɗum timminana mo. Deerɗiraaɓe, Annabiijo, walhamdulillahi tamla'ul mizan. Wi'ugo alhamdulillah, ɗum ɗo hebbina kilo ɓii Aadamaajo nder darngal. Deerɗiraaɓe, himɓe faamataa maana alhamdulillah. Ɓurna pat wi'ata alhamdulillah. O wi'a maana min ɗo alhamdulillah, Allah ɗon nyawndi yam. Allah ɗon yamɗini yam. Allah ɗon hokki yam ko mi nyaama, alhamdulillah yaakeeji am. Allah hokki yam zurriya, alhamdulillah. Enen bo, baddalna hazihil kalima be ɗume? Be bojji. Ko moy, sey mo Allah reeni. Allah waɗi nder ɓe Allah may reeni. Ɗo wooka. Kay, sani affaire yaata. Covid wari darni ko ɗumejum. Masiibooji duniya ɗo. Ɗume ɗume ɗo hoola. O meeɗay nyalla o nyaamay. O be ko ɓorna maako, o be haa o waala maako, o be ceede ma, haaje ɗe huwata fuu ɗon haa maako. To waade juwi mo jotta ɗo, won ko ɓe ronata fuu haa maako. Amma o wi'ata alhamdulillah. Annabi sallallahu alaihi wasallam maayi, walaa ko ɓe roni mo. Sallallahu alaihi wasallam. Walaa o wacci ndaa huunde roneteende. Alhamdulillah. Kanjum ne kam sey julɓe wowna hoore mum ko nde pat alhamdulillah. Hatta ko nde saɗi ma a wi'a alhamdulillahi ala kulli hal. To goɗɗo ƴam ma noy saɗi ma yaata na, a wi'ata yaata. Affaire vonni. A wi'a alhamdulillahi ala kulli hal. An kam ko nde mi ɗo yetta Allah. Bay goni, an kam ko nde mi ɗo yetta Allahu azza wa jalla. Ɓii Aadamaajo ɗo, bojji ɗi a wookata, a yarana, a hoosa goɗɗo may, a wulla mo haa Allah na, a wulla Allah may haa goɗɗo may na, ko goɗɗo may foti waɗana ma? Allah kadi waɗi ma khayru, a yetta mo. To masiibo tawi ma bo, a munya. To goɗɗo may foti walla ma kana jam. Amma walaa ko goɗɗo may foti walla ma. Sey bojji tan, ko moye wookan. Allah reenu en. Annabiijo wi'ugo alhamdulillah, ɗo hebbina kilo ɓii Aadamaajo nder darngal. Wi'ugo subhanallah walhamdulillah tamla'ani, wi'ugo alhamdulillah be hawra be subhanallah ɓesda dow may, sene woodani Allah, ɗum hebbinan, malla bo hakkunde asama be leddi. Ɗum hebbinan hakkunde, ko woni hakkunde asama be leddi. Deerɗiraaɓe, haa holla ma tilmeenam may, ɓii Aadamaajo o ɗuɗɗina wi'ugo subhanallah walhamdulillah. Deerɗiraaɓe, ɗo on ko ɓurta teddugo haa kilo ɓii Aadamaajo nder darngal ɗo, o wi'a alhamdulillah wa subhanallah. Deerɗiraaɓe, sey ɓe ɗuɗɗina zikriiji. Inna Allah haa nokkuure mum pat. Haa woni pat innde Allah sey wona haa hunduko ma. Subhanallah, alhamdulillah. A ɗo, amma a dursi daga sabbihisma rabbikal a'la minan nas. A dinga janngugo haa laawol ma. A ɗo nder moota ma, a ɗo jahaangal ma. Innu Allahu azza wa jalla. Malla bo to a ɗo mari Qur'an ma, janngu Qur'an. Amma deerɗiraaɓe, warti hannde haala zikri ɗo yejjiti, ɓe yejjiti. Wa zakirina Allaha kasiran wa zakirati a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran azima. Himɓe innooɓe Allah ɗo, Allah ɗo siryini ɓe huunde tilimnde masin. Allah yaafana ɓe zunubaaji maɓɓe, Allah hokka ɓe moƴƴere tilimnde aljanna. Deerɗiraaɓe, enen kam, en ɗuɗɗina wi'ugo subhanallah walhamdulillah. Wari haa Sahih Muslim, inna ahabbal kalami ila Allah subhanallahi wa bihamdi. Ko bolle je ɓuri yiɗeego haa Allah ɗo, ɓii Aadama subhanallahi wa bihamdi. Sene woodani Allah, yettoore tabitani Allah. E nonnon bo Annabi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, kalimatani khafifatani ala lisan, saqilatani fil mizan, habibatani ila rahman, subhanallahi wa bihamdi, subhanallahi alazim. Annabiijo, kalimaaji ɗiɗi, ɗi saɗay wi'ugo haa ɗemngal, ɗi tedday wi'ugo, subhanallahi wa bihamdi, subhanallahi alazim. Kalimaaji may ɗo ɗi ɗo teddi haa kilo ɓii Aadamaajo. Allah bo yiɗi kalimaaji ɗo ɗiɗi, ɗiyeeji? Subhanallahi wa bihamdi, subhanallahi alazim. Subhanallahi wa bihamdi, subhanallahi alazim. Sennu Allahu azza wa jal. Haa jooni pat innde Allah wona haa ɗemngal ma. To waade juwi ma tawi ma aɗa senni Allah on. Aɗa senna Allah haa ngeendam ma. Aɗa nder himɓe sennooɓe Allah. Wa zakirina Allaha kasiran wa zakirati. Innooɓe Allah ko ɗuuɗi, worɓe be rewɓe. Allah siryi ɓe yaafuye be aljanna. Allah waɗi nder maɓɓe. Hadis feere wari, Annabi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, "Alhamdulillahi mil al mizan wa subhanallahi nisfal mizan wa la ilaha illallah wallahu akbar mil as samawati wal ardi wa ma bainahuma." Annabiijo wi'ugo alhamdulillah hebbinan kilo. Wi'ugo subhanallah ɗum reeta kilo may. Nde ka holli ma alhamdulillah, Annabiijo hebbinan kilo. Subhanallah bo ɗume? Reeta kilo. Wi'ugo la ilaha illallah wallahu akbar hebbinan ko woni asama be leddi, be ko woni saka may fuu. Deerɗiraaɓe, ɗo ɗo holla ma hadisewol ɗo haa maana maagol ɗo, en ɗuɗɗina wi'ugo subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar. Goɗɗo feere wari Annabi sallallahu alaihi wasallam, min kam mi naywi jotta mi fotay mi waɗa ko ɗume. Annabiijo mo ɗuɗɗum wi'ugo subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, wallahu akbar. Deerɗiraaɓe, naa mi wi'a ma bo a waɗa be limgal kaza, je waɗa limgal bana baqiyatu ma a waɗa be limgal. Je walaa limgal bo a dinga wi'ugo banni na, sey a mara tasbigol, a wi'a hannde mi inni Allah 1000, ɗo bo 1000, to goɗɗo waɗi salatu annabi 1000, ɗo kam pat ɓurna pat sahata. Je mari limgal ma, en waɗana limgal. Je walaa bo winndu, wolwu banni, winndooɓe ɗon kiraman katibin, malaa'ika'en zambataa ma. Malaa'ika'en zambataa ma sam. Waɗu banni may. Deerɗiraaɓe, enen kay ɗuuɗɗina wi'ugo zikriiji ɗo mutlaqan. Je wari be limgal bo bana yaake ɓii Aadamaajo ɗaanata be ɓaawo juule ɗo bo ɓii Aadamaajo waɗa bana no woniri may. Bana no wari. Deerɗiraaɓe, Annabi sallallahu alaihi wasallam wi, "Fa inna man qala la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir fi yawmin 100 marra, kanat lahu adlu itqi ashri riqab, wa kutiba lahu 100 hasana, wa muhiyat anhu 100 sayyi'a, wa kana lahu hirzan min ash-shaytan yawmahu dhalika hatta yumsi, wa lam ya'ti ahadun bi afdala mimma ja'a bihi illa rajulun amila akthara minhu." Annabiijo, ko moye la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, deweteeɗo be goonga walaa sey Allah gooto, walaa kawtiɗɗo haa waadewal maako. Lahul mulku, kanko on laamu woodani. Wa lahul hamdu, kanko on yettoore woodani. O timma boɗeejo dow kala ko ɗumejum. To o wi ɗo haa nyalawmaare 100, marra 100, o limti banni. O tasbi bom tasbirɗo be kooli maako, ba Annabiijo banni ɓe tasbirta be kooli banni. O waɗi banni may. Annabiijo marra 100, bana to o rimɗini yimɓe 10, maccuɓe maraaɓe o soodi ɓe, o rimɗini ngam Allahu azza wa jal. Ɓe winndana mo booɗɗi 100. Allah yaafan mo kalluɗe maako 100. Ɗum laatana mo Allah reenan mo Sheyɗan nyannde may kam. Nyalawmaare o wi banni ɗo Allah reenan mo Sheyɗan meemataa mo nyannde may kam. Sheyɗan ɓadataa mo haa hiira. Walaa bo goɗɗo warta ɓura banni, ɓura mo mbarjaari, sey mo waɗi bana ko o wi may malla bo ɓurni. La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir. Ɓii Aadamaajo wi'a ɗum marra 10. Annabi sallallahu alaihi wasallam ko moye wi, "Man qala subhanallahi wa bihamdihi fi yawmin 100 marra, huttat khatayahu wa in kanat mislu zabadil bahr." To goɗɗo wi subhanallahi wa bihamdihi marra 100 haa nyalawmaare, Allah yaafanan mo zunubaaji maako ɗi fuu maaji. Wari Sahih Muslim, "Man sabbaha Allah fi duburi kulli salatin 33, wa hamida Allah 33, wa kabbara Allah 33, wa qala tamamul mi'a, la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamd, wa huwa ala kulli shay'in qadir, ghufirat khatayahu wa in kanat mislu zabadil bahr." Ɗo bo ɗo holla men to ɓii Aadamaajo waɗi baqiyatu salihat. Ɓaawo to o tilmini ɗo, o waɗa baqiyatu maako, o tasba banni may ɗo. O wi'a alhamdulillah 33. O wi'a alhamdulillah sika 33. O wi'a Allahu akbar 33. Haa daga mo wi'a la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir nde gootel, Allah yaafana mo boofi maako ko ɗum laati bana ɗum ɗume be peƴƴe maayo. Allahu akbar. Deerɗiraaɓe, yimɓe ɗo yeeba wakkati mum. Wakkatiiji ɗo wonna meere. Ɗo jokkina haala ballon, ɗo jokkina haala siyasa, ɗo jokkina haala duniya, ɗo jokkina haala ɗume. Ko a waawataa sanjugo sam, a ɗo sukli haala maajum. Suklol laakira ma. Annabi sallallahu alaihi wasallam wari haa Bukhari be Muslim, Aisha taqul, "Kana nabi yuksiru an yaqula fi ruku'i wa sujudi, subhanaka Allahumma bihamdik, Allahumma ighfirli." Daga Allah jippini, "Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir." Annabiijo ko nde pat haa ruku'a maako wi'a, "Subhanaka Allahumma bihamdik." Sene woodani ma Allah be yettoore ma, Allah mi yaafam. Annabiijo, "As-salatu nur." Julde ɗo ɗum annoora. Ɗo ɗo holla men tilmenal julde ɓii Aadamaajo. Sey o annda julde maako ɗo juula bana no annabiijo juuliri. O annda no annabiijo juuliri. O juula haa juulete. O mara khushu maako. Khushu may ɗo heɓataako sey to ɓii Aadamaajo o anndi ko o janngata julde maako. To ko liman janngata ɗo, o anndi maana may ɗo, o maran ta'asir be ko ɓe wi'ata may. Amma ɓe jannga wala dallin, o wi'a amin, o anndaa maana wala dallin. Ghayril maghdub, o nana banni may, o anndaa maana may. Suura ko ɓe janngi pat, o anndaa maana maagol. No o marta khushu haa julde maako, no watta o numata? E ko waɗi a tefataa anndugo suuraaji les ɗo ka a annda maana maaji, kanjum ɓurna pat ɓe juldata juulurde. Kanjum waɗi ɓiɓɓe Aadama ɗo julde ɗum annoora. Ɓii Aadama juulo ɗo, qad aflaha al-mu'minun allazina fi salatihim khashi'un. Allah wi mu'minin tinake, moye en mu'minin ɗo? Yankinooɓe haa juulde maɓɓe. Goɗɗo waroowo be téléphone maako ɗo sala juulurde, o yankina juulde maako na? Goɗɗo mo yaarata téléphone maako haa silence haa juulurde, o ɗo yankina juulde maako na? O yankintaa. Kanko ɗon no goɗɗo on marɗo daraja, mi fotay téléphone am maɓɓa, yaaru nga silence bo liman kam fotay wi'a mo, ɓe takka juulurde pat liman en fotay, amma to wari non be gouverneur, be sous-préfet en, be moy moy ka pat, be moy moy, hatta ko himɓeji meere non non, o maɓɓan. Amma liman foti na? Takki juulurde, juulurde ɗo mari babal ɓe takkini babal nayi. Liman en wolwa fotay. Ladan en wolwa fotay. Ɓe waɗa ɓe haɗa himɓe khushu haa juulde maɓɓe, haa juulde himɓe. To ɓii Aadamaajo waddi mbaggu haa juulurde, o tappi mbaggu haa juulurde maako, hakke maako tan be téléphone maako o sanya juulurde. Walaa ko sendirɓe. Mbaggu haa juulurde, mo wari tappi mbaggu haa juulurde, be mo téléphone mum sanya juulurde, ɓe fotan hakke Allah. Bal ma kanjum ma ɓuri hallugo nga, mbaggu haa to ka yedduɓe Allah tan woni haa ton. Amma ɗo kam mu'mini en wari o ta'i khushu maɓɓe. Ngam a wi'a ɓii Aadamaajo ni o, min kam yaaru wa séance maɓɓe kam mi arta min kam sey a vibre. To nga vibre ɗo fakat a numa ni o, moƴƴi wonata mi jotta ɗo. Ta'i yankinaare ma nata ay. Allah reene. Deerɗiraaɓe, juulde ɗo sey en waatana juulde hakkiilo. To a nasta juulurde ɗo, yaaru téléphone ma silence. To a yaarani bo a numti goɗɗo feere je maako soni, tefu je ma may daga sonay ma ɗo a wurtina, a huwa kuugal pamaral wonnata juulde, a itta nga a yaara silence, a lora téléphone ma juulde. To a waɗayno téléphone ma soni, hakke ma fota be mo waddi mbaggu tappi a juulurde. Be mu'mini ɓe haɗi khushu ɗo pat a yeftan hakke may. Gimi feere kama gimi misionji ɓe waddata juulurde ɓe wadda. Feere bo gimi feere ɓe enregistre ɓe wata téléphoneji maɓɓe ɓe wadda be ma juulurde. Wala hawla wala quwwata illa billah. Deerɗiraaɓe, juulde ɗo sey en watana nde hakkiilo, ɗum annoora. Juulooɗo Allah waɗanan mo annoora haa yeeso maako. Allah barkiɗan ngeendam maako. Allah hokkan mo kala ko o yiɗi pat duniya be laakira. Allah hokkan mo timmoode woonde. Juulde ɗo kayre aran ko ɓe ƴamtata ko ɓii Aadamaajo haa darngal. Deerɗiraaɓe, sey en watana juulde ɗo hakkiilo. Deerɗiraaɓe, ɗum juulde ɗo ɗum amaana on en hoosi, en wi en rewan Allah en juula ɗo. Kanjum zikrullahil akbar. Juulde ɗo haɗata gedde be kalleele. Kanjum waɗata ɓii Aadamaajo to o ɗon juula boɗɗum ɗo Allah foonda mo waɗa khayruuji. O dayta watta sharruuji. E non bo kanjum ɓii Aadamaajo ɗaɓɓitata juulde ɗo. O wi'a Allah juulde, "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in." Ko nde pat o naafan. Goɗɗo feere wari Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabiijo mi yiɗi mi as'aluka murafaqataka fil janna. Annabiijo mi yiɗi mi wonda be ma banni haa aljanna. Ko Annabiijo jaabi mo? "A'inni ala nafsika bi kasrati sujud." An bo wallira be ɗume? Ɗuɗɗum naafilaaje. Deerɗiraaɓe, juulde ɗo ɗum annoora haa ɓernde ɓii Aadamaajo, e annoora haa ɓernde maako, e ɗum annoora haa gabriire maako, e haa dow sirat ka fasirahi, kanjum ɓii Aadamaajo heɓirta annoora duniya be laakira. Allah waɗi nder juulooɓe. Annabi sallallahu alaihi wasallam yaqul, "Bashirul massa'ina fi zulami ilal masajid bin nuri tammi yawmal qiyama." Waɗe yimɓe yahooɓe nyiɓe, nder nyiɓe haa juulurde, juulde manga, isha'i be subaha. Waɗane ɓe albisir, Allah hokkan ɓe annooraaji timmuɗi e nder darngal. Deerɗiraaɓe, Annabi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, "Khamsu salawatin katabahunna Allah. Man hafaza alayhinna kunna lahu nuran wa burhanan wa najatan yawmal qiyama." Annabiijo, juule jowi Allah farlini dow ɓiɓɓe Aadama. Ko moye sey juula juule ɗo. O juula bana no ɗe juulirte, bana no Annabiijo holli ɓe juulirta. Ko moye ayni juule ɗo jowi ɗo, o ɗon juula ɗe bana no ɗe juulirte. O ɗon juula bo haa juulete. Ɗe laatan mo annoora duniya maako be laakira maako. Ɗum laatan mo ɗum hujja e kisna bo yande darngal. Holli ma juulo on hisata laakira. Annabi sallallahu alaihi wasallam o yalti gabriire feere, ɓe iri goɗɗo may o anndaa mo. Fa qala, "Ma hadha?" Annabiijo, moy on, gabriire moy on ɗo? Qalu, "Qabru fulani tajir." Filoowo wayne, bana en wiyata Alaji wayne. Annabiijo, on anndi Alaji wayne ɗo na? "Wallahi la salatu rak'atayn ahabbu ila sahibi hadha qabri min ad-dunya wa ma fiha." Annabiijo, wallahi, o ɗo to heɓanno ma o naafa darɗe ɗiɗi, ɓuranan mo duniya ɗo fuu, e mo hokka mo duniya ɗo ndu fuu maaru. Be ko woni haa maaru pat je maako o mara. Ɓe wi'a mo naafu darɗe ɗiɗi, o wi'a, "Wallahi mi naafan darɗe ɗiɗi." Ngam jotta ka o yotti fakat o tawi ɗume haa juulde nafata. La hawla wala quwwata illa billah. Taskutu hadiisewol ɗo. Duniya be ko woni haa maaru pat ɓe hokka goɗɗo. Amma naafugo darɗe ɗiɗi ɓuranan ɓii Aadamaajo may haa darngal. Deerɗiraaɓe, as-sadaqatu burhan. Sadaka ɗo ɗum hujja ko hollata ɓii Aadamaajo may ɗo, ɓernde maako ɗo laaɓi, nafsu maako ɗo laaɓi, o ɗo yiɗi Allah yerda mo, o ɗo yiɗi Allah may yiɗa mo, o ɗo yiɗi mo kanko ɗo wallita ɓii Aadamaajo goɗɗo feere. Allah wi, "Wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun." Ko moy hisni hoore mum, jaali hoore mum, o itti soleengol, o sakkini, o waati sahun haa ɓernde maako, kanko o tinake duniya be laakira. To a yiɗi a tina ɗo, ɗuɗɗum sadaka. A waɗa sadaka banguka a waɗa, sadaka be sirri a waɗa, an kani a waɗo sadaka. A tawa goɗɗo feere jooɗa asaweere waɗay sadaka. To waɗa sadaka bo irin sadaka toy? Irin baraji Allah nde dari hokka mo dala 20, dala 10, kanjum woni sadaka. Nda, sadaka ɗo a waɗana ɓii Aadamaajo ko nafata ɓii Aadamaajo. To kanko may fuu a hokki mo huunde feere ko darnata mo tornde, boɗɗum, amma na kamɓe darnata. Kamɓe kanan fiɗi on. Sadaka ɗo mi wiyata goɗɗo na hima wiya wallahi, o ɗo ɗo mi o yiɗi walleego kaza, mi walliri mo be kaza, ɗon woni sadaka. O ɗo maran haaje nyamdu, fakat, ndikka mi hokka mo nyamdu. O ɗo kam maran haaje limse, mi hokka mo limse. O ɗo bo maran haaje kaza, mi hokka mo. Aha. Sadaka moy en wi ko waɗi mallum en wolwata sadaka hande? Ngam mo wolwi pat ɗume? O tuumeteeɗo. Balɗe ɗo bo kay, liman ɗo ka annda ko tawi mo balɗe ɗo. A yiyay na ko daande maako sanji na? Wuro ɗo filaɓi. A'a, ni, ni, ni. As-sadaqatu burhan. Sadaka ɗo, ɗum hujja holla ɓii Aadamaajo ɗo, o sufti Allah yerda mo. O jaali bo soleengol nafsu maako. O yiɗi bo o seyna muuminiijo julɗo. Deerɗiraaɓe, ne ka imaana, sadaka ɗo, Ɗum ɗo holla ɓii Aadamaajo waɗo sadaka ma ɗo iman ɗo tabiti haa ɓernde maako. Kanjum ɓe wi zaka, ɓe ɗo ƴona yaake feere sadaka, yaake feere zaka, ngam ɗum senan ɓii Aadamaajo may aybeeji be zunubaaji. Ɗum senan njawdi ɓii Aadamaajo may bo, Allah reenan njawdi may. Ndi ustata, ndi barkiɗan bo, Allah may yaran ndi yeeso. Allah reenan ndi bo masiibo pat. Enen bo Allah waɗi ɓii Aadamaajo ɗo, to hokki sadaka ɗo, o seyora be may, Allah foondi mo kanko woni ɗume, al yadul ulya khayrun min yadis sufla. Junngo hokkoowo ɗo, Allah waɗi ɓura junngo ɗume? Wonoowo lesdi jaɓata. Ndeke Allah waɗi ma goɗɗo nder ɓurduɓe on, khayrun nas. A wi alhamdulillah, Allah waɗi am min ɗo, Allah foondi am mi hokki sadaka nde. To Allah jaɓi sadaka ɗo, mi anndi Allah may hokkatam annoora haa laahira. Allah waɗantam ni, Allah waɗantam ni. Deerɗiraaɓe, Annabi sallallahu alaihi wasallam, ma naqasat sadaqatun min mal. Sadaka ɗo ustata njawdi ɓii Aadamaajo. Yimɓe feere tamma to a ɗo waɗa sadaka jur ɗo njawdi ma usta, njawdi ma ustata. Kala nde weeti bo malaa'ika'en ɗo jippa ɗiɗo. Du'a maɓɓe ɗo nanu du'a maɓɓe. Allahumma a'ti munfiqan khalafa. Gooto maɓɓe wi'a, wa yaqulul akhar, Allahumma a'ti mumsikan talafan. Allah ko moye a hokki mo njawdi. Njawdi ɗo o wi o ɓiɗɗani kanko tan. Kanko tan be ko laarani mo tan. Hannde ka nafsi nafsi on ay, na darngal ɗon jonta kam. Malaa'ika wi Allah am, Allah timmun njawdi maako ɗo. Talafan de, Allah timmun njawdi maako, mo yarata be njawdi maako. Malaa'ika ɗo waɗa mo du'a. Kala nde weeti pat bo. Hannde fu ɓe ɗo waɗa du'a may. Jotta fu kanjum kuugal maɓɓe kamɓe kam. Ɓe somata. Ɓe somata. Kanjum kuugal maɓɓe. Gooto o wi'a Allah am, ko moye ɗo hokka njawdi mum ngam Allah, ngam tefugo yerduye Allahu azza wa jal, e haa ngam seendugo tagle, e be bo ngam ittugo soleengol haa ɓernde maako. Allah am hokku mo ko luttanta mo haa nokkuure nde ko hokki ɗo. Deerɗiraaɓe, ɓii Aadama sey ayna zakka mum, ayna sadakaaji mum, ayna ɗume kanko ɗo o ɗo waɗa haa ngeendam maako. Ndaa kaza ka kanko bo o ɗo waɗa hoore maako be njawdi maako ndi Allah hokki mo ɗo. To yimɓe wolwi, yimɓe tamma jammu ceede, yimɓe ɗo sibla. Non, ko moyejo laarta hoore mum. Annabi sallallahu alaihi wasallam, ittaqillaha walaw bi shiqqi tamra. Huluru Allah ko be tan dibinoore. Na ko a mari an bo na wonɓe les ma kam. Wonɓe a ɓurata kam. Deerɗiraaɓe, ɓii Aadama laarta hoore mum. O waɗa khayru, o waɗa bo ngam Allahu azza wa jal. Kala ko watta pat yaada be shari'a. Njawdi ɗo to ɓii Aadamaajo ayni ndi, o tefi laawol langol o heɓiri ndi. Ɓaawo no Allah hokki mo go bo o ayni ndi, o ɗo yaara ndi Allah yiɗi. Allah yaara njawdi ma yeeso. Allah ɗume waɗan njawdi ma ɗo ndi nafa mo, ndi nafa zurriya maako be julɓe Allah pat. Allah waɗa yimɓe yiɗa mo. Allah ma yiɗa mo, Allah ma yaafana mo zunubaaji maako. Allah ɓangi sudda mo asiri, reena mo, reenana mo, ɓaŋta darajaaji maako duniya be laahira. Allah hokka mo aljanna. Ɗon ko ɓuri tilmugo. Allah yerda mo. Nde kam wi'a yimɓe waɗo sadaka ɗo, ɓe wi'a mo jaɓɓaama mon, barka mon. Deerɗiraaɓe, hule Allahu azza wa jalla, sene hoore mon, sene jawle mon. Ɗuɗɗine siftorgo Allahu azza wa jalla. Juule bana no juulirte, itte zakka. Ngam wona nder yimɓe on hulooɓe Allahu azza wa jal, on heɓa on ummida be Annabi sallallahu alaihi wasallam, on heɓa tine duniya mon be laahira mon. Allah wi, "Walaw annahum fa'alu ma yu'azuna bihi lakana khayran lahum wa ashadda tathbita. Wa idhan la'ataynahum min ladunna ajran azima, wa lahadaynahum siratan mustaqima." Allah wi, da to yimɓe ɗo ko ɓe nanata ɗo ɓe huutiniranno be maajum. Ko ɓe nanata khutbaaji ɗo, ɓe nana nanga ɓe nana. Ɓe nana meere non non, wayne wini, wayne wini. La. Min nani ɗo ɓe siftiniri amin kaza ɗo nasti amin hoore. Min huutiniran be maajum. Allah wi, "Lakana khayran lahum." Da kanjum lattanno ɓuranano ɓe. Wallahi ɓuranano ɓe khayru. Goɗɗo nana, nga haa huutinira. Nga haa holla goɗɗo feere. Wa ashadda tathbita, kanjum ɓura ɗume tabbitingo ɓe haa dow laawol goonga. Wallahi kanjum ɓurani ɓe. Wallahi kanjum ɓurata ɓe tabbitingo ɓe dow laawol goonga. Wa idhan la'ataynahum min ladunna ajran azima. Allah wi nden kam to ɓe waɗi banni ma ɗo, ɓe huutiniri be ko ɓe nanata ɗo, wallahi min hokkan ɓe mbarjaari tilimndi maapindiri. Wa lahadaynahum siratan mustaqima. Allah wi wallahi min accan ɓe laawol dartingol, ɓe wona dow laawol dartingol. Deerɗiraaɓe, a yi'a goɗɗo feere, wallahi ngeendam maako bo dow laawol diina Allahu azza wa jal. O tokki laawol dartingol. Mo tabbiti mo dow laawol may? Allahu azza wa jal. Mo haɗata mo kanko ɗo, o yahata nano be nyaamo, o yahata bana yaadu mboodi? Allahu azza wa jal. Nden kam aaya ɗo, Allah wi to en huutina be ko en nanta khutbaaji be waajuji ɗo, wallahi kanjum ɓurananno men. Wallahi Allah may tabbitina men dow diina men. Wallahi Allah may hokka min mbarjaari tilimndi. Wallahi Allah may waɗa en wona dow laawol ɓoosingol. Allah waɗa en banni. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعنا وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول ما تسمعون وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين، وعلى التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. Deerɗiraaɓe, en yetti Allahu azza wa jalla jawmu tageefooji. En ɗon waɗa salaatu annabiijo Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, timminirɗo annabo'en be nelaaɓe, annaboojo men mo Allah neli ngam enɗugo tagle. En ɗon waɗa salaatu aalol maako e sahaabo'en maako e teeriɗaaɓe maako seniiɓe, e sahaabo'en maako e tokkiiɓe laawol maako be mbooɗeenga haa nyande darngal. Ɓaawo non deerɗiraaɓe, Allahu azza wa jalla huwa allazi yujibul mudtarra iza da'a. Allahu azza wa jal huwa allazi yujibul mudtarra iza da'a. Goɗɗo ɓilloraaɗo ɗo, to walaa mo jaabata tornde maako, wurtina mo haa ɓilla maako ɗo sey Allah. Allah may huncana mo mettamɓeram ko tawi mo. Ɓe nyaama mo neɗɗaaku gal ɗo, Allah maɓɓitana laabi gal feere. Ɓe nyaama mo neɗɗaaku gal ɗo, Allah hokka mo ko ɓuri. Banni, banni may ɗo moy? Allahu azza wa jalla. Ko moy joggitiri Allah, o anndi Allah tan o mari, Allah may he'anan mo. Allah may kanko on himɓe to yewi, kanko on jokkata jokke maɓɓe. Kanko on enɗata tampuɓe, o tima booɗeejo dow kala ko ɗumejum, o annduɗo ko ɗumejum. Allahu azza wa jalla kala huunde pat o waɗa ngam hikma. Allah may ɗo enɗo tagle maako. Ya an julɗo, ya onon julɓe, to ni en anndi en ɗon mari haaje haa Allah enɗa men. En ɗon mari Allah ittana men mettamɓeram ɗam en wontiri. En anndi walaa huncoowo mettamɓeram, walaa mo faabata men enɗa men sey Allah enɗo. To en anndi banni ɗo du'a on woni dewal. Allah ɓaŋgiiɗo semtoowo, goɗɗo ɓii Aadamaajo forta juuɗe mum tora mo, o hokkay ɗum ko ɓii Aadamaajo tori mo. Ko moy tori Allah be ikhlas, be goongaaku, Allah may yeebataa mo tornde maako. Allah may tammi mo ko o tori may. Imma jonta malla bo yeeso malla bo Allah may sigana mo ko ɓuri ko o tori may. To a tori Allah huunde Allah hokkay ma, anndu Allah may hokkete ko ɓuri. Ngam Allahu azza wa jalla ko suftani ma ɗo ɓuran ko a suftani hoore ma. Ngam an ka a anndaa avenir ma. Amma Allah ka ɗon anndi avenir ma. Donc ko Allah may suftini ma ɗo, wi'u alhamdulillah ɗon Allah may yeɗi yam, o suftani yam, mi yerdi. Kanjum wi'ata muumini'en walaa ɓe nani belɗum lutti muumini'en. A tawa yimɓe pat ɓe ɗon nder ɓilla be masiibooji, a tawa ɓe ɗon seyi ko ni ɓe ɗon jala. Ɓe wi'a ndaa ɗon ko Allah suftani yam, mi yerdi. Radina qismatal jabbari fina. Min yerdi ko Allah hokki yam. Ɗon Allah suftini yam. Ɗon ko Allah hokki yam. Mi tijjataa goɗɗo feere mi wi'a kay Allah may ko waɗi hokki yam kaza, kay. Allah may anndi kaza ɗo nafataa waɗi hokka yam. Ɓii Aadama sey mara banni haa nafsu maako. Ko hokki ma bo ko waɗi Allah hokki yam, Allah hokki yam ɗum ni ka sey mi ayna ko hokki yam ɗo. No mi aynirta ɗum? Mi yaara ɗum haa Allah may yiɗi. Deerɗiraaɓe, Allah wi, "Wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Ujibu da'watad da'i iza da'an." To ni jeyaaɓe ma ƴami ma an Annabi sallallahu alaihi wasallam haala am min Allah, mi ɗon dow asaman jeeɗiɗo. Be non pat noy fa inni qarib, mi ɗon ɓadiiɗo. Mi nanan tornde ko moy to tori yam, mi nanan, mi jaabanan ɗum. Deerɗiraaɓe, annabi Aadamaajo mo Allah jaabanta, mo ɓuri haa ɓe Allah jaabanta al-mudtar, goɗɗo ɓilloraaɗo. Yaake masiibo tawi ma ɗo, taa jurtunu gonɗi, wi Allah am, a ɗon wondi be am haa ko tawi yam ɗo. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Allah am a ɗon, masiibo tawi yam, wondi be am haa masiibo am ɗo. Amma tawa yaake may, ɓii Aadamaajo doggitirta Allah, wooka, wookana himɓe ɗa ɓaawo ɓe, o ɗon tefa do'a. Yaake masiibo tawi ɓii Aadamaajo, goɗɗo doggitirta Allah. Amman yujibul mudtarra iza da'a, a wi'a Allah am masiibo kaza tawi wondi be am. Law ɓaawo ɗon ko moy nana kadi. Amma mo artata wookango Allah azza wa jalla. Wa yakshifu su. Allah may jaabana ɓillaaɗo do'a maako, Allah ɓaŋgiiɗo huncana mo mettamɓeram ko tawi mo ɗo, be ko tawi mo. Deerɗiraaɓe, Nabiyuna Yunus alayhi salam, lingu moɗi mo. O warti daga ɗon haa reedu lingu. Haa yiɓe, o ɗon nder koombowal, o yani nder maayo. Haa maayo go bo lingu moɗi mo nder nyiɓeeji kulniiɗi. Amma be non pat tawhid. Wooɗitinigo Allahu azza wa jalla, ɗon mari tawhid maako laaɓndi. O anndi Allah tan woni ko ɗumejum. Allah tan woni ko ɗumejum, walaa goɗɗo feere. O doggitiri moy? Allah tan. Kanjum sey a woona ɓikkon ma, waay Allah am. Taa wi waay baaba am, waay daada am, waay moy moy am. Waay ɓinngel ma walaa mamar sey Allah. Waay Allah am. Banni o wi. Fanada fi zulumat an la ilaha illa anta subhanak inni kuntu minaz zalimin. Haa nder nyiɓe ɗo, nder reedu lingu, nder maayo, nder jemmaare yiɓɓunde, o wi Allah am, deweteeɗo be goonga walaa sey an, sene woodani ma, mi ɗon nder toonyiiɓe hoore mum. O ɗon reconnaître tampere maako. Nde o wi non, fa ja'ahul ghawsul ilahi, Allah faabi mo na faamay mo. Allah wi fastajabna lahu. Min jaabani mo tornde maako. Ko mari haaje? O wi'aay Allah hisnam. Amma la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Kanjum ma ɗo wi'ugo maako ɗo, tawhidi maako ɗo on woni tornde maako may fuu. Himɓe tamma do'a ɗo, tanattu fi du'a, hoosa gone ndiya waala janngo Qur'an, waɗa du'aaji ɗon, ɓe tamma kanjum nafata. Waɗata Allah jaaba du'a. La, innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Hulooɓe Allah on Allah jaabata du'a maɓɓe, nanana bojji maɓɓe. Annabi sallallahu alaihi wasallam nde Arafa wi, "Afdalu du'a du'a yawmi Arafa. Wa khayru ma qultu ana wa nabiyyuna min qabli, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu ala kulli shay'in qadir." Annabiijo walaa du'a ɓuri tilmugo bana du'aare nyande Arafa. Nyalawmaare bana maare walaa haa duniya pat. Annabiijo ko ɓurdi du'aare nyalawmaare bana maare walaa, du'aare boo bana maare walaa. Dewtere bee goonga walaa sey Allah. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Na, na, na. La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu ala kulli shay'in qadir. Du'a, won du'a wi ton na? Amma na tawhid Allah, mi ɗon mari tawhid laaɓndi, Allah am nanu bojji am. Anndi ko woni mi mari haaje, humtanam haaje am. Banni mu'minin wonata. Nde ɓe waɗi banni may ɗo, Allah Ɓaŋgiiɗo hisni ɓe. Deerɗiraaɓe, haa men ɗo ni yimɓe jur masiibooji tawi haa ngeendam maɓɓe. Haa ɓe tammino naa non, Allah may huncani ɓe masiibo. Ɗo waagi. Ngam ɗume? Ngam hoolugo maɓɓe Allahu azza wa jal, ngam ɓe anndi Allah tan ɓe mari. Deerɗiraaɓe, to en anndi banni ɗo, ko waɗi doggitita Allah, kanko tagi men, kanko riski men, kanko ɗon ayni men haa nder reedu ɗo. Daga en walaa haa en warti himɓe, en lori en warti haa duniya ɗo. Allah may ɗo o yeeban men na? O yeebataa men haa duniya, o yeebataa men haa qabriire boo. Mar hoolaare bee Allahu azza wa jal. En ayna hoore men le, deerɗiraaɓe, en laarta ko'e men le, ko waɗi Allah jaabataa du'aaje men? Toonyandeeji, gedde, ngam goɗɗo to gedduɗo Allah, Allah jaabataa du'a maako. Allah wi: "Zahara al-fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas." Allah wi masiibooji, bonnandaaji wangi haa ladde. Himɓe ɗon yedda Allah haa dow ladde. Himɓe ɗon yedda Allah haa nder maaje. Masiibooji wangan ɓe, ngam bee ko juuɗe himɓe faggiti. Ɓe ɗon yedda Allahu azza wa jalla. Allah wi: "Wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir." Kala masiibo tawi mo pat deydey ko juuɗe mum faggiti on, Allah kam nangiri mo bee maajum. Ɗo ma Allah ma ɗon yaafa jur. Deerɗiraaɓe, to en anndi banni ɗo, en doggitira Allahu azza wa jalla, en ɓaŋta juuɗe men, en tora Allah, en laaɓa, en tuubana Allahu azza wa jalla. Ngam en anndi Allahu azza wa jalla to jaɓi tuubu men, yerdi men, o jaabana men du'aaje men. O jippinan barkaaji haa ngeendam men. Allah wi: "Inna lanansuru rusulana wallazina amanu fil hayatid dunya wa yawma yaqumul ashhad." Allah wi minin ɗo, wallahi min wallan nelaaɓe amin bee tokkiiɓe laawol nelaaɓe amin e ɓen nuɗɗinɓe haa ngeendam duniya ɗo. Allah wallan men, amma sey en mara iman, en mara tawhidi laaɓndi, en hula Allahu azza wa jalla, en tokka diina laaɓka. Allah wallan ɓe haa duniya, Allah wallan ɓe alakhira, Allah waɗi nder maɓɓe. Wa yaquluna mata, to waɗi banni goɗɗo fiyan, nde Allah may wallata men, nde enen ɗo boo en ɓurdata wuro ɗo. Qul asa an yakuna qariban. Foti latta ɓadiiɗum. Amma bee to en lortani Allah, en lortani sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. En acci ko en wontiri haa ɗo. Goɗɗo nyalla hiira, haala diina tata waddu hakkunde mon. To on ɗon jotti a waddi haala diina, wi'a ma a vonni yaake. A waddi haala mayde, kay, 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 kay. A wi'a ɓiɓɓe Adama, wallahi en jooɗi ɗo, haani en numta haala waade boo seɗɗa, en numta haala laahira men, haani jonta kam ɓiɓɓe Adama ɗo, koo moye hoosa Qur'an jannga, haani ɓiɓɓe Adama en ɗuɗɗina zikriiji, haani en waɗa ni ni, to a fuɗɗi ɗon ni ɓe moddi. Sey a fuɗɗa wolwugo ko laarana yimɓe. A supporter moy? A supporter ɓe en? A moyjo? An boo a moyjo? Mi wayneejo. Ɗo deerɗiraaɓe, hadiisol ngol juuti. Ɗo men wolwaay haala Qur'an, en wolwaay koo ɗumejum. Qur'an ɗo hujjatun laka wa alayk. Qur'an je baaba ma janngini ma, a wi'ata wai baaba ma jannginaay ma, jannginaay ma, ɗo janngini ma. Sabbi wargo naasi a dursi ɗo. A tefaay laɓɓingo ɗum, a janngira bee tajwid. A tefaay boo ɓaawo to a janngi boo a annda maana may. A annda a yeebi deftere Allahu azza wa jalla. Wal Qur'anu hujjatun laka aw alayka. Fiɗo a fiɗo ɗo baaba on holli ma na? Na an tefi fiɗi a riski na? Lekkol ma na an décidi a janngi a waɗi ni na? Baaba ma na ko waɗi kanjum kam? A waawataa diina Allah ma kam a jannga a faama. To a fuɗɗi go wi'a usta ɓinngel ma boo yiɗaa jannga diina kam ɓuri mettugo, wala hawla wala quwwata illa billah. Ko moy ta ɓinngel mum jannga diina haa warta ustaz na? A janngi diina Allah, a wi'ata ɓinngel ma kam tokka diina laaɓka. Ustaz ɗo a meeɗaay go agressé goɗɗo jannguɗo diina. A meeɗaay a nana goɗɗo mbari goɗɗo ɗum limanjo on haa wuro ɗo. Malla boo jannguɗo, malla boo jannginoowo ɓikkon. A meeɗaay go na? Ɗo tan ɓe daraja, ko nga o ɗon laara ɓe talaka'en. Kamɓe ɗo, kamɓe walaa ko ɓe nyaama, ɓe yurumɓe, amma haa Allahu azza wa jalla kam ɓe moy'en. Ɓe moy'en. Na sey ɓikkon men jannga. Amma to janngataa, deerɗiraaɓe, laaru juulurɗe ɗo no warti hannde. Juulurɗe ndaare ɗo, ɗe huuwataa kuugal maaje. Juulurɗe ɗo hebbini, walaa haa ɓe waajata, walaa ɓe jannginta yimɓe, walaa deftere kaza janngete, walaa tawhidi hollete, walaa sunna, walaa tajwid, juulurɗe men pat. To a timmini maɓɓu juulurɗe. Banni ɗo no en tammi bee ɗo, juulurɗe pat warti liman'en walaa. Gure haa ladde ɗo ni warti wi'aama moodibbo ojo tan lutti wayne, to o maayi kam nani mi tammi, mo tammi ardugo jumbaaji amin. Haa ladde men ɗo pat banni hannde warti. Ɓe wi'aama moodibbo kaka wayne tan, to o maayi kam anndaa no mi tammi. Heɓani amin le moodibbo ojo feere wata mon, no hooti to ɓikkon mon. A ɗon mari ɓinngel kam, waɗe plan mon le daga jonta on janngina ɓikkon mon jannga diina. Amma koo moy yiɗaa jannguɗo diina. Ngam ko waɗi to goɗɗo janngi diina ko o wartan ustaz, o wartan liman, o talakaajo, walaa ko o nyaama, o walaa moy jowi mon ɗo ɗum baɗɗe on. Risku ɗo Allah on senndi takle mum. O ɗo o talakaajo, yimɓe jur boo naa ɓe ustaz ma ɓe talaka'en boo ɗo waagi. Ko waɗi kanjum kam ɓe yi'ataa gal ton. Na ɗo waagi na? Ustaz ma ɓe ɗon ɓuri yimɓe kaza bee moodiɓɓe ma bee yimɓe sunna, yimɓe sunna ɓuri yimɓe jur haa Allahu azza wa jalla, bee duniya fuu. Deerɗiraaɓe, en yur, en ƴamta ko'e men, ko waɗi ɓikkon men janngataa diina Allah? Ko waɗi? Allah hokka ɓikkon on worɓe kombi tati, nayi, joyi. Hoosu gooto nder maɓɓe, wi'a oo ɗo kam, inchallah, mi rabban mo, mi jannginan mo, laatan moodibbo cinɗo ngam nafa ummaatoore. En ɗon mari plan may na? Gal toy plan may fuɗɗirta? Gal toy fuɗɗirta? Haa warta ustaz? Kay. Deerɗiraaɓe, mi tora Allahu azza wa jalla wo'ina yaake julɓe haa nokkuure pat. Allah reenu en bo nana huutiniray. Deerɗiraawo, ngam en janngino aaya haa to en nani aaya ɗo, Allahu azza wa jalla e ɗo timmina khutba be may. "Walaw annahum fa'alu ma yu'azuna bihi lakana khayran lahum wa ashadda tathbita. Wa idhan la'ataynahum min ladunna ajran azima. Wa lahadaynahum siratan mustaqima." Allah wi wallahi, da kamɓe to ɓe huutinno be ko ɓe nananno ɗo. Bana to hannde ɗo anni a wi'a haa ɓikkon mi hoosi gooto ka, inchallah, mi jannginan mo diina Allahu azza wa jal, o nafa ummaatoore, o laata kulɗo Allah, o waɗana mi du'a ɓaawo mayde am. Min mo heɓani goɗɗo saalihiijo, aw waladin salihin yad'u lahu. Mi heɓa ɓinngel saalihi mo waɗanta mi du'a, jannguɗo diina Allahu azza wa jal. To en waɗano banni may ɗo, en lortana deydey ko en nani ɗo, wallahi Allah may hokka, da ɗum ɓuranan men khayru duniya be laahira. En heɓan khayru be may ɗume? Duniya be laahira. Allah ɓaŋgiiɗo may ɗume? Tabbitinan men dow diina laaɓka. Allah ɓaŋgiiɗo may hokkan men mbarjaari maapindiiri. Mbarjaari ɗume? Allah. Allah yarda ma. Allah hokka ma jannatul firdausil a'la. Allah ɓaŋgiiɗo handi sete dow laawol dartingol. Deerɗiraaɓe, en lortana diina Allahu azza wa jal. En annda enen ɗo Allah ƴaman men haala diina Allahu azza wa jal. Allah ƴaman men haala ngeendam men, e haala ɓikkon men, e haala zuriya men. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أصلح أحوالنا في كل مكان وزمان. اللهم أصلح شبابنا. اللهم أصلح نساءنا. اللهم أصلح أحوالنا كلها يا رب العالمين. اللهم جنبنا المعاصي ومخالفة الدين. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم فرج همومنا وهم المهمومين من المسلمين. اللهم فرج همومنا وهم المهمومين من المسلمين. اللهم فرج همومنا وهموم المسلمين من المسلمين. ونفس كروبنا واشف مرضانا ومرضى المسلمين. واحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك صلى الله عليه وسلم وعبادك المؤمنين في كل مكان. اللهم وفقنا لما تحب وترضى، وخذ بناصيتنا للبر والتقوى. اللهم يا ربنا، أنت الله لا إله إلا أنت، أنت الغني ونحن الفقراء إليك. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. وأقيموا الصلاة يرحمكم الله.